Sýningin Endurbókun stendur nú yfir í Amtsbókasafninu á Akureyri. Á sýningunni má sjá brot af verkum úr smiðju hópskvenna sem kalla sig arkir en þær stunda allar svo kallaða bókverkagerð. Herðu, þetta sem sagt hópur kvenna, það rétt, og þetta eru allt konur sem hafa svona myndlistarlegan bakgrunn. Grafikerar, textilkonur, málarar, grafískir hönnuðir, rithöfundar og bara alls konar koma alls þar að. En við eigum svona sameiginlegt þetta að hafa áhuga á bókverkinu sem slíku, sem er heiti nú á ensku til dæmis artistic books, sem fjallar listrænar bækur. Hvað inniber þessi titill eða þetta hugtak? Já. Sko, þetta hugtak rosa vítt. Þetta svona grein sem bara stunduð út allan heim og bæði konur og kallar, þó við séum nú fleiri konur hér. En þetta snýst það að gera bækur í einhverju formi, þar að segja með svona vísun í bókina þó að þær hafi nú stundum mist svolítið formi sitt svona í endanlegri útkomu. En þetta byggir í grunninn á þessu bókformi, þessari blaðsíðu, þessari flettingu, einhvern veginn þessu svona, einhverjum svona hrynjanda sem að bókin er og svo bara unnið út frá því bara í listrænar áttir. Og hvað svona heillandi við bókina og bókverkið? Sko, bókverkið það einhvern veginn svo opið í alla enda. Og það einhvern veginn svo bara endalaust sem að þú getur farið út víðan völl með þetta. En til dæmis á þessari sýningu þá varð hún til vegna þess að það var verið að afskrifa bækur af bókasafni í Gerðubergi. Og ein okkar sem að hefur verið að vinna í Gerðubergi og hefur verið sýningastjóri og svona hjá þeim, að henni datt í huga að bjóða okkur hvort að við myndum vilja nýta okkur þetta eitthvað. Þannig að þetta var svona kveikjan að þessari sýningu sem reyndi búin að fara á nokkra staði. Við erum búin að sýna á tveimur stöðum í Reykjavík og hún var á bókasafni í Keflavík og Sorpa sem að gera alltaf voða skemmtilegt dagatal á hverju ári með svona endur nýttum hlutum hafði samband við okkur og vildi endilega fá að nota eitthvað af verkonum í dagatali þannig að við vorum bara ánægð með það. Svo kemur hún hérna núna þessi sýning og á eftir að fara á Ísafjörð. Og hvernig unnuði verkin fyrir þessa sýningu? Vinnið þetta í sameiningu eða alveg sitt í hvoru lagi? Sko, þetta nú þannig að við hittumst nú alltaf með reglulegu millibili og þá komum við nú stundum með bækur með okkur sem eru svona hálfunnar og eru alveg að verða tilbúnar eða einhverjar sem eru bara byrjunast í hann og svona allavegna og ræðum þetta nú fram og aftur. En þessar bækur voru gerðar í rauninni þannig að við hittumst svona með þær og sumar þessara bóka eru þannig að það bara búið að taka prentverkið í rauninni út úr bókinni og gera bara eitthvað allt annað við það. Þannig að sumt af þessu eru svona bara reglulegir skúltúrar. Annað verið að nota sem sagt, með vísun í titilinn, þar að segja titilinn á gömlu bókinni ræður svolítið svona því sem að framfer í hverju verki og þá verið að vísa svona beint í það. Mm. Og svo bara annað í þessu sem að kannski titillinn látin stýra einhverju og svo bara verður eitthvað allt annað til, sko. Mm. Þetta bara mjög fjölbreytt. Nú finnst mörgum bókin vera svona pínlítið heilög og að það megi nú ekkert mikið kannski gera við hana annað en að lesa hana. Ekki króti hana og klippa hana meinar. Já. Hérna, þetta svolítið svona, þetta svona tilfinning svolítið sem maður þarf að komast bara pínu yfir, sko, ef maður ætlar að gera svona hluti. Auðvitað eru við stundum bara að nota gamlar bækur í einhver verk sem við erum að gera án þess að það séu endilega alveg svona endurunin verk. Mm-hmm. En þetta svona, það róar svolítið að það átti hvort sem er að afskrifa þetta. Já. Þannig að þá bara dembi maður sér í þetta. Já, svolítið þannig. Þannig að þið eru svona að gefa þeim nýtt líf, þessum bókum. Já, við erum að gera það og það eru margir sem að gera þetta, þetta hefur verið gert bara mikið í skólum og bara kennarar hafa verið að nýta blöð og bækur og svona með krökkum og líka bara fullori fólk sem að vinnur svona verk. Einhverjar ákveðna bækur að þínu mati sem betra að búa til verk úr en aðra? Þetta snýst kannski ekki alltaf svona hvernig bókin sko í upphafi. Við svona erum ofsa mikið að skoða svona fagurfræði formsins og kannski lita fagurfræði pappirs. Við erum svolítið svona pappirsnördar. Já.
og maður svona strýkur bækurnar svolítið og maður velur þetta svolítið svona út frá því hvað höfðar til mann sko við gömlu bókina í rauninni. Þannig að þessar bækur sem eru hér til sýnis núna, að þær eru allar svona þannig að þær hafa höfða til sko listamannana á einhvern hátt, annarkort litir eða letur eða pappir, okkur þykir.